Maayong adlaw mga bata, dayon kamo sa atong pagsuhid sa kalibutan sa mga bulok. Karon, atong isgutan ang pungway o color sa atong pinulungan. Ang pungway or adjective mao kini ang mga pulong nga naghulagway sa mga pungan o pulingan. Gipaila ni ini ang gidaghanon, gidakon, porma, color o klase sa mga pungan o pulingan. Unsa man ang pungway? Ang pungway mao ang atong makita nga naghatag og kinabuhi sa atong palibot. Kini ang nagpalahi sa mga butang ug naghatag og kahulugan sa atong mga nakita. Pananglitan, wood or kahoy. Ang color, tabunon. Sa English, brown. Sa Bisaya, tabunon. Sunod, avocado. Ang color, lunhaw. Sa English, green. Sa Bisaya, lunhaw. Ang nasa picture, obi halaya. Ang color, tapol. In English, violet. Ang Bisaya, tapol. Kini ang prutas nga orange. Ang color, maraag. In English, orange. In Bisaya, maraag. O karon, atong sugdan sa mga bulok na pungway or the colors. Mao kini ang tawag sa mga bulok na kaugalingon natong pinulungan. Karon, atong pahisgutan ang mga klase-klaseng mga bulok. Una, itom. Sa Ingles, black. Sa Bisaya, itom. Sunod, puti. Sa English, white. Sa Bisaya, puti. Sunod, tapol. Sa English, violet. Sa Bisaya, tapol. Sunod, tagom. Sa English, indigo. Sa Bisaya, tagom. Sunod, lunhaw. Sa English, green. Sa Bisaya, lunhaw. Sunod, dalag. Sa English, yellow. Sa Bisaya, dalag. Sunod, panhulagon. Sa English, light brown. Sa Bisaya, panhulagon. Sunod, kanawayon. Sa English, lime green. Sa Bisaya, kanawayon. Sunod, pugaw. Sa English, blue. Sa Bisaya, pugaw. Sunod, tabunon. Sa English, brown. Sa Bisaya, tabunon. Sunod, maraag. Sa English, orange. Sa Bisaya, maraag. Sunod, soylom. Sa English, tan. Sa Bisaya, soylom. Sunod, pula. Sa English, red. Sa Bisaya, pula. Sunod, abuhon. Sa English, gray. Sa Bisaya, abuhon. Sunod, balaw. Sa English, reddish brown. Sa Bisaya, balaw. Sunod, manbanon. Sa English, olive. Sa Bisaya, manbanon. Mao kini ang mga klase-klaseng mga bulok. Ang mga pungway anaa bisan sa atong kinabuhi. Tan-awa ang mga merkado nga puno sa mga mabulokon nga prutas ug utanon. Ang mga baruto nga gipintalan og hayag nga mga color ug ang atong mga tradisyonal nga sanina. Karon atong sulayan, unsa nga pungway kini? Kini ang red car. Sa Bisaya, pula nga car. Ug kini blue nga skirt. Sa Bisaya, pugaw nga skirt. Mao kana ang mga bulok sa pungway. Hinaot nga nakat-on kamo og bag-o karon. Daghang salamat sa pagtan-aw.